Эфирын «Малы ке шуоно» программа. Ӟечбуресь, тодмато куноеным. Туннэ студиын Ольга Орасинова, со Москваысь мадьяр лулчеберетъя центрысь лулчеберет ужрадъёсты радъясь, политика тодосъя кандидат. Ӟечбуресь, Ольга. Ӟечесь. Ольга шуэме уг поты, Оли шуэме потэ, малы ке. Бен, озьы ик кулэ. Туннэ юаме потэ, вераськеме потэ Москваын улӥсь удмуртъёс сярысь. Кыӵе мылкыдын улӥськоды, кыӵе шуг-секытъёсын улӥськоды, вот та сярысь. Но Москваын улӥсь удмуртъёс ми ас поннамы, ас куспамы зэм но ӵемысь пумиськиськом, кусып возиськом. Оля, маин со герӟаськемын, тани тӥ мӧзмиськоды удмуртлэсь, удмуртлыклэсь, соин со пумиськонъёсты, пӧртэм ужрадъёсты герӟаськемын? Бен, туж тросэз мӧзме, мон ачим но мӧзмисько, куддыръя гыдыр-гыдыр вераськем потэ удмурт сямен кинэн ке, туж уг тырмы удмурт кыл. Ну, и капчигес ас калыкеныд, капчигес вераськыны сыӵе бадӟым карын, котьку но шӧдэмед потэ, кин ке бордад вань шуыса, ас калыкед, и куке ми пумиськиськом, гуртмы кадь, асьмеос кадь, одӥг гуртысь потэмъёс кадь. Тани удмурт кылэз огъя басьтоно ке, куке Удмуртиын ӵашетон потӥз удмурт кылэз одно ик дышетон предметъёс пӧлы пыртон пумысен, трос вераськизы, трос лыдӟыны луиз, вот как раз тӥлесьтыд но, Москваын улӥсь удмуртъёслэсь но. Вот мынам тынэсьтыд малпандэ кылэме потэ вал та пумысен. Та пумысен мынам малпанэ одӥг: одно ик дышетоно шуыса школаосын, малы ке шуоно, вот учконо ке, артысь элькунъёсын но, отын котькытын, копак котькытын дышето кылэз. И зэм ик но школае вуыса, нылпи садэ вуыса, нылпи ӟучоме, со ыштэ ас кылзэ. Семьяен вераськемзы луэ, но со нылпи тросгес школаын дырзэ но ортчытэ. Яке мукет ласянь, оглом со кыӵе ке, кызьы шуод, адями та интыын улэ бере, одно ик, мон сямен, тодыны кулэ со кылэз, кытын со улэ, малы ке шуоно, вот тросэз мыным но, кин курсъёсам лыктэ, соос шуо, со мукет дунне, мынам анае-тае пытсазы мынэсьтым со дуннеез. Шуом, удмурт кыл котькызьы ке но со азинске, шуом, но со азинскон сюрессэ али басьтоно ке. Вот кызьы егитъёс верасько, кызьы ми вераськиськом, журналистъёс, кызьы тодосчиос верасько, со пӧртэм вераськон кылъёс кадь-а потэ? Мыным потэ, Москваын но улӥсь удмуртъёс мукет сяменгес верасько. Но вот мон учкисько ке, оглом монэ кӧня ке сюлэмшугъяськытэ югдур, малы ке шуоно, интернетын но, вотэсын но адӟисько ке, кызьы удмурт филологиын но дышетскисьёс гожъясько, верасько, со туж ӟучомем кыл. И кылъёс пыртон со ӧвӧл сокем бадӟым, шуом-а, мар-а, янгыш, мон валасько, вунэтӥзы, мар-а, но куке веранлэсь, предложенилэсь логикасэ сӧро, яке вот ӟучъя, ӟуч калькая кылдыто веранзэс, предложенизэс, вот со мон понна эшшо но золгес сюлэмшугъяськытӥсь. И вот туала блогеръёсты но, кудзэ огзэ лыдӟиськод но, мон соосты уг быгатӥськы лыдӟыны. Вот кудӥз огезлэн сокем шуш гожтэмын удмурт кылын, мынам собере яке бӧрдэме потэ, яке, кызьы шуод, керетэме потэ со адямиен, малы сокем юри-а, мар-а, сокем шуш гожъяськод, со озьы юаме потэ. Вот. А нош тани, шуом, палэнысен адӟиськегес дыр ук, тани со удмуртлыклэн, ми татын вераськом, удмурт кыл егитъёс пӧлын модной луэ, со луыса ик дыр озьы гожъяськонъёс но вань со блогъёсын. Вот озьы ке но гожъяськиськом шуыса. Со удмурт ужрадъёс, мон уг тодӥськы, депутатъёсмы удмурт кылэз дышетыны кутскизы. Котьма, вот, пӧртэм мугъёсыз луыны быгато соослэн со удмурт кылэз дышетэмзылы но, но вот со вань, со, шуом, вот со факт. Вот. Мар палэнысен тӥ адӟиськоды? Ми палэнысен адӟиськом, но оглом но финн-угор мукет элькунъёсын но со эктон, кырӟан, маран. То есть мон малпасько, кӧня ке мурегес васькыны кулэ. Ну вот со кыл дышетон ик школаосын, со луысал мукет вамыш, мукет уровень. Вот али кырӟан, маран, эшшо но куке, шуом, кырӟало ини кызьы ке, но со ӧвӧл ни со фольклор утён, поколениысь поколение выжтон со ӧвӧл ни, со огшоры, вот мае мон тодӥсько, мае быгатӥсько, сое кырӟало, экто, всё. То есть со мукетъёсыз понна, мукетъёсызлы возьматон гинэ. Со мон сямен мыным тырмыт ни, шуом, кырӟанъёс, эктонъёс. Вот зэм ик но мукет вамыш кулэ луыны ни. Удмурт кылэз, шуом, сое тодэмен, адямилы мукет луонлык мед усьтӥськоз шуыса. Не только вот кудӥз ке герӟаськымтэ экономикаен, но экономика ласянь, вот позицидэ юнматон ласянь, будэтон ласянь но, шуом, уже басьтыны созэ, кин тодэ удмурт кылэз. Вот сыӵе терминология, сыӵе позитивная дискриминация луиз ке, со, мон малпасько, солэн пайдаез луысал шуыса. Огъя югдурез басьтоно ке пичи калыкъёсъя, кыӵе со югдур? Пӧртэм кунъёсын пӧртэм сямен? Озьы, озьы, озьы. Ну, шуом, Венгриын отын кӧня ке мукетгес югдур, отын югдур озьы кылдӥз, палэнын улӥсь мадьяръёс вань но, пушказ, Венгрилэн пушказ улӥсь калыкъёс но вань но, Венгрия соин ик тырше пушказ умой политика нуыны, умой ужрадъёс, умой катъёс кутыны, а мар-а, шуом, палэнын улӥсь мадьяръёс понна кадь со тырше, палэнын улӥсьёс понна лэсьтэ сое, мед артысь кунъёс сыӵе выллемгес ик политика мед нуозы отын улӥсь мадьяръёс ласянь но, бен. То есть мон валасько, что Венгриын тросэз калыкъёслэн ас кылынызы дышето нылпиоссэс но, шуом, вот, вань ивор вӧлмытон ёзэтъёсы но, бен, паськыт вӧлмытэмын, шуом. Бен, оглом, бен, вань сыӵе луонлык, шуом, тямыс адямилэн потэ ке словак кылэз дышетэмез. Тямыс анай люкаське, яке атай, со шуо, вот тямыс нылпи вань. Соку одно ик кулэ пыртыны со кылэз дышетон программае. То есть со школаын дышетыны кулэ со кылэз, куронъёс вань бере. Но ведь Удмуртиын тоже сыӵе вань луонлык. Куке ми юаськом со сярысь, вот тани тӥляд мылкыдды вань ке, тӥ люкаськиды, малы тӥ уд вазиськиське? А ми ум тодӥське, шуом, ми ум тодӥське вал со сярысь, кыл сярысь. Яке ми вазиським но, милемлы шуизы, что ӧвӧл удмурт кылын дышетӥсьёсмы. То есть татын, малпаськоно ке, кык пал доры боды сямен ик, зэмзэ но, одӥг пал дораз анай-атайёс, кудъёсыз эрикрадъёсыз уг тодо, мукет пал дораз школа кивалтӥсьёс. Соглаш дыр та пумысен асьмеос оглом, ну, ӟуч кунын, мон малпасько, ми ас правоосмес туж лябыт тодӥськом, луонлыкъёсмес. Оглом ӵош люкаськыса, шуом, вань егитъёс, ну, шуом, вань тодмо егитъёс Москва землячествоысь лыктыны уг малпало Ижкаре? Мон ачим сярысь озьы верасько: мыным палэнын удмурт луыны капчигес. Мон куддыръя паймыса учкисько татысь, интыысь удмуртъёслы, кудъёсыз нюръясько, асьсэдыз туж, кызьы шуод, ну, капчиен, котькытын асьсэдыз удмурт шуыса верало. Ну, али мон малпасько, кӧня ке югдур воштӥськиз дыр, но куке мон дышетски удмурт факультетын, отын копак мукетгес вал югдур. Соин ик мыным палэнын капчигес удмурт луыны, малпасько. Мукетъёсызлэн но, ну, вань кӧня ке сыӵе пенсие потыса бертыны, но уждун ласянь но, астэ шедьтон ласянь но, отын капчигес, мон малпасько, со ласянь. Но куддыръя палэнын но пайдаёгес луыны луэ, мон малпасько. Туж бадӟым тау дыр шедьтэмды понна милемын вераськыны. Туж бадӟым тау тунсыко валэктонъёслы. Тау тӥледлы. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.